รวิเทศพงศ์ลูกสาวคนโตเสริมวิเทศพงศ์ในวันนี้ขออนุญาตกล่าวถึงคุณพ่อในวิธีการอาจจะไม่ได้เป็นทางการมาก Thank you for joining us today. My name is R.I.P, eldest daughter of Sern Vithespongse. For those of you who knew my dad, you would know he was always full of life. So please allow me to share with you a less formal reflection on how he lived. Sern Vithespongse was born on Songkran Day, Thai New Year, 13th of April 1954, in Pathalong in the south of Thailand as one of a pair of twins. He was born 20 minutes after his twin brother, son, Olung Yai, and he would always say that he was a surprise when he came along. I like to think this element of surprise is what started his feisty and rebellious nature. The fondest days of his childhood were spent in the town where his grandmother lived, in R.I.P. He would often recall his summers spent in this small town where he and my uncle were well known as the famous twins. He would tell stories of evenings spent at the market stalls along the main street, where everybody knew his name. My dad moved from the south of Thailand to Bangkok for secondary school and then university, enrolling in the architecture faculty at Vithespongse University because, according to him, his test scores weren't high enough for another faculty. As fate would have it, it was in architecture that my dad found some of his greatest joy and success. He was always sketching, always drawing inspiration from the world around him. Architecture took him to start his career at P&T in Singapore, where he worked for 6 years before continuing on to P&T in Hong Kong. One of his greatest achievements and sources of joy was moving home from Hong Kong in 1995 to establish P&T in Thailand. He spent 30 years building the firm, taking much pride in moving from early days of projects like All Seasons Place to later projects like Park Ventures. Among the highlights of his year would be the annual P&T parties and office trips, which, under his direction, would be filled with colorful activities like whitewater rafting or a cabaret show. He deeply loved the firm and all the people who built it with him. It was as though P&T was his third child. Alongside his work, my dad enjoyed life to the fullest. For as long as I can remember, he has always loved music. His love of music began in his early days in the South, when he would sing American rock songs on stages in the small town he grew up, when this music was not yet well known. In college, he continued to play guitar and sing in a band with his friends, and in his adult life was often still found on stage, busting out a song at Winebridge or at any other F&B establishment he had partnered on. My dad loved his nightlife and was always the life of the party. Most of all, he loved all his friends that he enjoyed time with. My dad always held dear the lifelong friendships that he cultivated from every walk of life, from his primary school in the South to his university days, to those he spent the most time with over long dinners and glasses of wine in his later years. He had a sharp wit and keen sense of humor, which made his company always valued by those around him. My dad always had a taste for adventure. One of his greatest passions was traveling to new places and getting off the beaten path. He was always full of ideas for the next trip or the next destination, and planned all of our family vacations to far-flung places. One year, we went to stay in log cabins in sub-zero winter temperatures in Chin State in Burma. We had no insulation, no heat, and only 2 hours of electricity a day. But for my dad, it was a breath of fresh air to enjoy the cool breeze and drink his wine on the cabin porch. Most recently, we traveled together as a family of 5 to Switzerland, where the ski instructor was shocked to learn that my dad was still keen to learn to ski at the age of 70. Above all else, my dad loved his family. He is survived by his 2 daughters, Rinan and Siton, his mom, Rakha, his sister, Sarisa, his brother, Sarin, his 2 nephews, Koronai and Siri, and his sons-in-law, Warren and Udit. A doting father to my sister and me, my dad would sometimes say that being our father was his greatest achievement of all. He was affectionate, took interest in our hobbies,
supported us, and frequently told us he loved us. He was my best friend, my confidant, my biggest cheerleader, and my safe space. Years ago, when I was applying to business school, I asked him what I should do if I didn't get accepted, and he simply said, without judgment, "You just try again." He was never disappointed in us, and had an unwavering belief that his children could do anything with some grit and hard work. My dad was a force of nature. No one enjoyed life like my dad. He built everything around him, his family, his community, his career, with passion, curiosity, and love. So I hope we will all honor and remember my dad as he lived, with a wonderful zest for life, the ability to see the humor in everything, and a fiercely loyal love for those he held dearest to him. Dad, I know you're out there now with Luke Yai, reunited with your twin brother and favorite partner in crime, ready to hit the open road and tackle whatever ventures await. I hope one day I'll see you both again. Thank you all for joining our family today to celebrate the life of my father, Sern Vithespongse. Since words cannot fully express the essence of my dad, please allow me to share this short video of his life in pictures. ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงความอาลัยและให้เกียรติมาร่วมในพิธีของคุณพ่อในวันนี้เนื่องจากคำพูดไม่สามารถสื่อถึงคุณพ่ออย่างครบถ้วนขออนุญาตเปิดวิดีโอสั้นๆกล่าวถึงชีวิตของคุณพ่อในรูปแบบภาพถ่ายนะคะ ข
เกียรติที่เคารพครับบัดนี้สังขารร่างกายอันเป็นรูปธรรมของคุณเสริมวิเชษพงษ์ได้แตกดับไปแล้วดังที่ปรากฏอยู่หน้าเบื้องหน้าของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนี้แต่นามธรรมคือคุณงามความดีคุณค่าแห่งชีวิตของท่านจากไม่แตกดับสลายไปแต่จากสถิตอยู่ในจิตใจของมหาชนตลอดกาลด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณเสริมวิเชษพงษ์ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดชีวิตตลอดถึงบุญกุศลที่บุตรธิดาและญาติมิตรตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้ร่วมจิตบำเพ็ญกุศลอุทิศให้ในการครั้งนี้จงเป็นภาวะปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณเสริมวิเชษพงษ์ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขที่พยาวิมานสุขติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิดในโอกาสนี้จึงขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้กรุณายืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับจะสถิตอยู่ณที่มาใดก็ตามหากสามารถจะรับรู้ได้ด้วยญาณวิถีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไซร้ก็จงรับรู้ว่าบรรดาคนที่ท่านรักและรักท่านได้มายืนสงบนิ่งไว้อาลัยต่อหน้าร่างศพของท่านแล้วขออำนาจกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ได้เคยร่วมเกินต่อกันเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จงเป็นอโหสิกรรมต่อกันและกันทั้งสองฝ่ายขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์และประสบสันติสุขในสัมปรายภพอย่าได้หม่นหมองโศกาอาดูโดยประการใดเลยเราทั้งหลายขอเข้ามาคารวะขอกระทำชาปนกิจพิธีแก่เรือนร่างของท่านตามประเพณีนิยมด้วยความเคารพรักและอาลัยสุดประมาณณการบัดนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับขอเชิญท่านลงครับแบบนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับได้จุดไฟเผาจริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญท่านที่มีเกียรตินะครับได้ร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณเสริมวิเชษพงษ์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับด้วยการวางช่อดอกไม้จันทร์ในพิธีเผาจริงนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้นะครับพิธีประชุมเพลิงศพของคุณเสริมวิเชษพงษ์นะครับได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกประการแล้วหากท่านผู้มีเกียรติมีความประสงค์จะเดินทางกลับในนามของเจ้าภาพก็ขออำนวยอวยพรอาราธนาคุณพระพุทธช่วยค้ำคุณพระธรรมช่วยส่งคุณพระสงฆ์ช่วยหนุนบุญรักษาเทวดาคุ้มครองปกป้องให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางกลับโดยปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพขอเดชะพระไตรลักษณ์